Hey, сәлем, достар, сен бірге мен ұрлан қалам. Бүгін біз, достар, Сали Фаисты жалғастыратын боламыз. Ал, давайте, достар, кеттік. Алдында, достар, біз насейфқа келген болаттымыз, ашалмаған болаттымыз. Енді, давайте, достар, ашып көрейік. Көпшілік комментария жазған болатын ұрланна жоғардағы тақтаға қарашы іш деп, не? 3, 1, 4, 1 деп тұрна жерде. Соны жазатын боламыз, давайте. 3, так, давай, қалай? 3, 1, қай? 4, қойда? 4. О, ашылды, открыл дейді. Жасады, ішінде не бар дейді? Работает машина, математика. Окей, давай көрейік. Что? Білмеймін дейді. Ух ты, нағарында біреудің сүйік жатыр мына жерде. В общем, давайте, достар, лайк басып жіберіңіздер видеоға. Арнаға жазылдырыңыз, маған болсаңыздар, ал біз кеттік. Так, мынау не? Банашка заплачен, специи дейді. Птичий череп жатыр мына жерде. Бір кітап жатыр бір түрлі. Ну не, не қағаздар, символ какой-то. Ну не. О май гад. Міне специалар для готовки. Алып алмайсың ба? Енді? Алып алмай ма? Ох, все, алдық міне. Коробканы алдық бір какой-то. Ха, не мынау? Бірдене болды ма? Чөзі? Қайта түсіп кеттім мен. Әбет шу ал дейді бар. Барлығы бітті дейді. Тот пен әшілемен кездесі керек дейді. Окей, давай, тот пен әшілемен кездесейік. Не ол тұр әліме, әші түсінген жоқ бұны әлі. Біз дейтін Пакертонның столында бір түрлі заттар тауып алдық. Оған тест жүргізу керек дейді. А, тест қай болып жатыр дейді. Біз ешқандай жаман заттардың, химикаттардың бақпайқаған жоқпыз дейді бактерияларды. Бірақ, я, бұл жерлерде бір түрлі заттар болып жатыр дейді. Давайте, бірде не болса да оны пыққа айтпай қояйық дейді. Окей. Я, әш, дұрыс айтасың. Давай, біздің арамызда қалсын осы. Енді ары қарай не істейтінін білетін сияқтымыз дейді. Білемін, тағы да бүкіл қызықтың бәрінен қалатын болдың ғой. Маған Бенді қарау керек болады. Ата-аналар келмей тұрғанда. Одан кейін де шығар. Так, кешке қарай осы күнде. Позднее, кейін осы күнде. Көрейік ал не болғанын. Маған қызық болып тұр кәдімгідей. Маған қызық болып тұр. Сұр астарыңыз дайында болсын. Қараңыздар серені. Так. Маған кішкене уақыт керек дейді дайындалу үшін. Ешқандай қорқыс. Ештеңе емес. Маған бірінші не істеу керек дейді бана. Давайте Тоттының бөлмесіне кездесеміз. Барлығы дайын болған кезде. Давайте. Все, кеттік ал. Ал давайте ойынды бастайық, қазір бізге Тоттың кабинетіне бару керек па сонда? Тоттың кабинеті екінші этажда ғой да, егер мен қателеспесем. Ал Тот дайынбысың ба? Так, все. Екінші қабатта ғой, иә дұрыс иә. Так, ух ты, ата-аналары Тоттың. Сәлеметсіз сәмі, сіз Моррисон. Сәлем, Сали. Сіздер дейтін тағы да бір саяхатқа айтпатсыздар ма дейді? А, так, Тот қайда, Тот қайда, бөлмесінде шығар да өзін. Бөлместен қарап келейік кеттік ал. Есік жауық тұр. Міне Тот, мұнда ол керек. Ал Тот, айтып жүр, не болды ал? Дайынсыңдар ма? Нет, дайынбыз біз, дайынбыз, дайынбыз. Приставка ақ бөл керек дейді. Не приставка? Окей, все, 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 болды, түсіндік. Бізге приставканы ақ көлсін дейді. Приставка қайда мен? Үйе түсіп кеттім мен оны. Давайте үйге барып көрейік онда. Кеттік өзіміздің үйімізге барамыз сонда. Так, төртінші қабатқа. И Салин бөлмесіне кірейік. Так, айтпақшы мен әкеме не болып жатыр? Әкемді көрмеген қай заман уже. Ұйықтап отырған жоқ па телевизорда? А, жоқ. Ух ты! Шошып кеттім ғой, реально скример болды ғой бұл. Кешір Гизмо, мен сені білген жоқпын сен мұндай екенін дейді. Йома, Гизмо-ка реально суға түсіп отыр ғой кәдімгідей. Мысықтар не суға түсе ма не? Ну-ка реально. Ух, кім мынау? Сали, маған жұмысқа бару керек, мен кеште боламын. Тамақ ішіп ал дейді Лиза мен Ларимен. Холодильникте бірдеңелер бар дейді. Кешір, соңғы кездерде мен қолым босамай жүр. Демалыс күндері бір жерге шығармыз. Мен сені жақсы көремін, сен әкең.
Окей, все, біз әкеміз жұмыста екен түсіндім. Оның қолы босамай жүрген сияқты соған қарағанда. А біз болсақ қазір давайте енді өзіміздің бөлмемізге барайық. Бізге приставка керек қазір. Так, ноғо да біздің кабинет. Так, осында. Так, міне біздің о, приставканы алдық. Так, тағы бір затты алдық. Гитараны аламыз ба? Жоқ, все. Мына қарандар, мында бана призрактың суреті тұр. Все, болды. Дым жоқ сияқты мында. Давайте әкемнің бөлмесіне барайын. Әлкім бірдеңе бар шығар. Так, ух. Төсектің астында бірдеңе бар дейді. Не ол? Нені алдық? Ескі сурет дейді, а не, анамның. Мен ойлап едім, әкем оны лақтып саған бар деп. Сәлем, мамам, мен сағанып отырмын. Генри, ты мой лучший свет от солнца. Окей. Хакимның компьютері қосылып тұр. Бірақ пароль керек дейді. Маған пароль білу алу керек дейді. О май гад. Парольді қайдан білеміз біз? Так, 7:13 емес пе екен? Сағатта тұрған. Так, 7:13. Жоқ, олай емес екен. Так, сағатқа қарап отырғаным ғой. Так, бәлкім онда жоқ па екен на фотографияда? Жоқ, мына астында мына цифрлар болған жоқ қой да мында да ешқандай. Так, Генри, ты мой лучший свет от солнца. Окей. Жоқ, мында пароль жоқ. Парольді қайдан білеміз сонда? Жақсы, давайте түсіріп оны пока что. Парольді қалай білсем болады? Sleep 8 деп жазылып тұр ана жерде. Ешқайда цифрлар көріп тұрған жоқсыздар ма достар? Бұл не? А, сөз... А, блин, жоқ, блин! Мен өзім төсекті қарайтыным бар деп. Так, давайте достар, тотқа барайық онда. Бізге тотқа бару керек не болса да қазір. Так, тотқа барамыз. Тот, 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 күтті, күтті тұр бізді. Міне достар, біз келдік тотқа. Хух. Так. Бөлмесіне барайық тоттың. Опа. Ал тот. Дайынсыңдар ма дейді. Дайымыз қой біз дейтін. Все, болды дайымыз я. Давай. Көрейік ал. Готово дейді. Не болды сонда? Келмей тұрғанда дұрыстау керек дейді бәрін. 201-ге кіреміз бе? Так. Бұл жер сасып тұр дейді. Неше түрлі сасып жатыр дейді. Бұл жерде қалмауымыз керек біз көбіне көпке. Мына суретті қара. Бәлкім Паркертон шынымен де фермада жұмыс істейтін шығар. Білмеймін. Мен мына суреттен шын айтсам бүлтірлі болып тұрмын. Мен де. Давай қарайық дейді бұл үйді. Давай дейсір көрейік. Что за фигня, ну реально. Так, ну кім не? Миссис Пакертон не его, я ну. Так, что за... Ема... Хадинг, ты бірден таптым ба? Я жоқ, бұлты қарапайым, тамақтар. Азинг, ты замықтыр. Так, он өз ашат кімнің? О, колбасамен толып тұр дейді. Да, окей. Жақсы. Давайте ванная грик. Мына ваннада қанша қай уақытта жуып дейді соңғы рет. Қарандашы, сасып жатыр ғой бұл дейтін кәдімгідей. Фу. Ішінде сасып жатыр, боқ жүр дейді ішінде. Ё-моё. Фу, ёпты. Так, спальня бір, спальня екі бар. Так, 15:14. Түге тоқтақ болған сағат дейтін. Бәлкім сол пароль шығар. Давайте айтық кімге. Все.
Білеу едім. Бұл шынменде ешкілер. Айттым ғой, бро. Фу, сасып атыр. Мен ойлап едім, бұл жерде барлығы қарапайым емес екен. Давай спальня кірейік дейді. Да, кеттік спальня кіреміз. Эх. Блин, реально қорқышты ғой бұл. Да, бірінші спальня кірейік. Жабықта. Странный механизм дейді, окей. Давай, давай. Так, не мұнда барлық жабық. Так, не мен ашсақ болады сонда? Бәрі жабық. Наранда что сыра ешкінің кәм бас жатыр. Так, достар, мынаны қараңыздар. Мында 10:47 деп жазылып тұр. Бұл дейтін бірден білдіру керек соған қарағанда. Айтпақшы, бізде мындай бар екен ғой. О, әрді асамыз. Так, елесі шығу керек қазір. Ох, ешкін елесі. Сәлем, балақай. Мә, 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 мә. What the fuck? Не болды дейді бұл? Бұл дейтін ешкінің елесі. Соған қарағанда... Мен әші таңғалып керек емес сияқты дейтін найзаттарға. Өткені күн сайын болып отыр уже. Елестер постоянно. Давай тағы тексеріп көрейік. Мына компьютерде жоқ па екен елестер? Ух, ну радио жасап кеткен сияқты ғой. Так, давайте мында... Иә, мында 10:47 қоямыз. Все, енді... Так, енді ешкі бірден деу керек сияқты бізге. Так. Ой, жоқ, қайталанып отыр қайтан. Так, бірден дұрыс жасаған жоқпыз сонда біз. Так, ванныйда қарап шықшы, ванныйда жоқ па екен? Елестер. Так, мұнда жоқ, окей. Так. О! Так, мына сағат жасап бітті. Так, мында да солай шығарды, 10:47 шығарды. Так. 10:47. Так. Чё-то жасамады ол. Так, басқа уақытты оятты сияқты соған қарағанда. Так. Ештеңе жасаған жоқ. О, жасады. Бірінші спальня ашылды дейді. Давайте ішіне барып көрейік дейді. Давайте барып көрейік. О, бұл жерде біреу бар ма дейді. Оу! Сәлеметсіз бе дейді. Мистер Паркертон, сәлеметсіз бе? Мен айымша ол сені естіп тұрған жоқ. Сен дұрыс айтасың. Соған қарағанда ол дейтін бір өлейін деп отырған сияқты ғой. Бұл дейтін жаман ғой. Іші ол жерден сасып тұр. Фу. Давай, қарайықты көрейік. Емая, достар, мынау не әші? Так, колбасаны ұшақ танасы дейтін айтпаңдаршы, мынау боқтардан. Так, сөйсек, Макс. Сіз мистер Паркертонсыз ба? Көзіңізді жауыңызды егерде естіп тұрсаңыз. Сәлеметсіз бе? Кәрте естімей тұр ол бізді. Так, окей. Так, давайте на наших же. О, бәсе. О! Балам, өтінем. Көмектес маған. А, сіз өлдіңіз бе? Мен дейтін бұл жерде өлейін деп жатырмын. Өзі қиналып жатқаныма көп уақыт болды. Сізді мистер Паркертон жасады ма бұны? Мистер Паркертон? Біз бір-бірімізді жақсы көрдік. Немесе мен солай ойладым. Ия, бұл соның қолынан. Өтінем, сен маған көмектесу керексің бұл бітпейтін қиналуды. Колбасаға не салады? Колбасаға? Шын айтса мен білмеймін. Бұл білме дейтін мен үшін түрмедей. Мен дейтін қиналып жатырмын. Мен бұл жерден шыға алмай жатырмын. Бұл қайғыдан. Так, мен сізге қалай көмектесе алам? Сен дейтін бұл машинаны сөндіруің керексің. Но, бірақ одан кейін сіз
Өлесіз ғо. Бол дейтін соңын қайт. Солай болғаны дұрыс. Мен дейтін қиналмаймын. Босат мен мына қиналудан. Сіз уверен, сіз сенімдісіз бе? Өтінем, балам. Асық. Өйтпесе ол келіп қалады. Не істейміз сіздер, қайсыдан дейміз? Ну давайте дан васек, потому что шын менде қиналып отыр қатты. Солай дұрыс деп ойлаймын енді. Все, болды өлген сияқты ғой. Мен дұрыс жасадым деп ойлаймын. Сенде басқа таңдау болған жоқ, бро. Бір жігіт дейтін қиналып жатты. Ол соны қалады. Е, бірақ мен... О! Бұрын келіп қалды. Ол келіп қалды. Тез-тез тығыламыз мына комодтың артында. Йо-майо. Егер де біз бұл жерден шықпасақ, бро. Мен сені жақсы көремін, бро. Мен де сені жақсы көремін, бро. Сен мен ең жақсы досымсың бұл әлемдегі. Иә, сен де мен досымсың. Келді ғой. Келді ғой. Аш, жоқ, әш екен ғой бұл. Кешіріңдер, сіздердің сәттерін бұзып отқанына. Но бұл не жер дейді? Эшли, сен бізді жаман қорқытып жібердің ғой. А, мен байқамай қалдым. Мен сені көріп тұрғаныма қандай қуаныштымын, Эш. Мен ойлап едім бізге все, капец деп. Мен ойлап едім саған Бенджаминді қарау керек деп. Әкем оралды үйге ертерек. Сол себепті мен сразу шей келейін деп шештім. Кешіріңдер мен сендер қорқытқаныма. Бұл дейтін мистер Пакертон ба? Ол ма? Иә, ол, бірақ қазір ол жоқ. Ол аруақ бол өлді дейді болды. Мә дейді. Айтпаңдаршы колбасаға осыны қосады деп. Жоқ сияқты. Бірақ біз сенімді емеспіз. Тағы да бір бөлмеге баруымыз керек біз. Кетпестен бұрын. Ох. Так. Ох, екінші бөлмені ашады дейді. Та, біз де сыр бір кілт тауып алдық, тағы да екінші бөлмені ашатын. Йо-май, ана қараңдаршы, достар қалай сасып атқан. Дұрыс болды өтіргенін, мен шайсам дұрыс сияқты деп ойлаймын мен. Соғанда қиналып қалмасақ болды. Та, кеттік екінші спальня барамыз. Ашылды дейді. Не? О, құдайым ау. Йо-май, достар, ана қараңдаршы. Жақсылыққа апармайды бұның барлығы. Бұл дейтін кодовой замок қой дейді. Короче, походу мұнда адамдарды өлтіретін сияқты соған қарағанда. Бұл жерде скотобойня дейді кәдімгі. Йо-моя, банаға әйел дейтін просто монстр сияқты соған қарағанда. Да, қарандашы қаншама адамды өлтіріп саған. Так, так. Призрактар жоқ па екен да? Осы кілтпен бірден асайды явно. Так. Та морозилікті ашу керек бізге. Та морозиліктің коды қандай, достар? Мен білмеймін шын айтсам. Давайте мына жерден қарайықшы енді сандардан. Достар, қараңыздар, мына холодильникте жазылып тұрған сияқты, қараңдаршы. Мына жерде 1, 2, 3, 4. Так, или 5 ма? Так, 5. Или 4 па? Походу бұл 4 де. 4. 1. 4. 2. Дұрыс қой. 4, 1, 4. Жоқ. Тоқтаңыздар. 4. 1. 4. 2. Или 3 пі. Или наоборот. Или наоборот. Кішкентай сияқты қой, да? Так, 1. 4. 1. 2. Все, аштық. Все. Так, көреміз ішінде не бар екен. Жаман сурет сияқты ғой, Ларри-ді қараңдаршы. Йо-май, Ларри құсып отыр. Көмекке шақыру керек дейді. Ал жерде сүйік жоқ дейді. Не? Ал жерде сүйік жоқ дейді.
Korgana miyası yit. Yo bana dostlar. Karandır adamlarını öldürüp marazinlikke salattı olan denesin. Yani terisin be, yetin be. Fu yoptu. Koy dedi. Daha kısa atır yoma ikinci rit lari. Eş dur saytat. Kömekke şakır orak dedi. Bizge eşkin kömekte salmaydı sen bilesin be. Her kaşanda bir dene bulgan sayın barlığın jasıray beret deydi adamdar. Bu helikopterga zanday almaymız deydi. Atanalarımız bilse bizde polisiyaga aparat deydi. Duvar işine sinbeyt, işine sinbeyt. Esti kerek sonda bizge? Bilmeymin. Uakt ötken sayın bär jaman bolup bara jatır. Пакерден адамдарды өлтүрөт экен дейт. Энди мен колбасага башкача карайтын болом дейт. Всё, колбасаны энди түшүндүк кайнарда салатын. Эмма достор, бул реально трэш кадимди. Пипец. Ну, сону мен. Сиз сурадыңыз бизди колбаса неге жемейт деп. Мине мен сизге окуганы айттым дейт. Siz sonday bir keremet okuyaların otasısınız da deyit. Aytalama aytalasız da deyit. Ar-aray ne olgan. Aynege me özümde kıynaltu gerekpin. Siz sonda da senbeysiz o deyit men aytkan sözlerime. Odan kengi okuyalar odan sayın kızık bolup ketet deyit. İyi sonmen qatar siz bunu narezka yasap meni başkaça türde körsetin şarsız körermendirge. Егер сіз маған толық оқыған айтсаңыз, біз дейтін бұл эфирге дәл солай жібереміз дейді. Ешқандай редактурасыз, ешқандай монтажсыз. Мен сізге сөзімді беремін. Мен естідім, сіз дейтін Тодд Моррисонның атын айттыңыз. Сіз соған бардыңыз ба дейді. Маған бұл жерде ештеңе айтпайды. Biz kişi sol turalı süjet sürdük. Ol, jaksı mı o da barlığa? Balinsada mı ol? Davay siz deyken özünüzün kalbasa turalı ıqıqanızda yaqtanız. Men sizde sol kezde tot turalı aytamın deydi. Davay dedi sıra aytmışak tolğı ıqıqanı. Biz deyken Mrs. Pakertan'ın bölmesine şıkmasından barın. Men tağı da bir zattı gördük. Ha, Ash deyken tağı bir zattı gördü deydi. Ne gördü? Жигиттер болган карандар. Уу. Бул мусордун бул астында бир мусоропровод аяк жүрдү. Турду. Бул түрлү бул жерде мусоропровод жок го дейт. Бул дейт далага чыгарат сыякты соган караганда күн көрүнүп турган жок. Ё-моё, достор. Сак болуш. Кызды кайда апарат экен ал? Мә, кулак бетті. Тупой. Енді оны артынан жүру керек. Эш. Эш, сенде барлығы жақсы ма дейді. О, сен алмай отырмын дейді. Барлығы да жақсы болады деп ойлаймын. Қайда баратынын көрек дейді. Так мы что, а, біз сонда мәнеміз па не? Мен дейтін төменге түсем. Басқа амал жоқ енді. Жоқ, жігіт, жоқ, балам. Сен қуып тұрсың дейді. Sen ona tüsüp ketsen sen oğan tüsetinde bilesin be? Belkim bana ol tirmiş şar. Qaydan onu öldürüp tüsteu mümkün sen tüskenin. Jaqsı sen dürüst aytasın. Davay kişkeni oylana turayıq deydi. Uh. Çetir yani oyun kızık bulup bara jatır. Yani oyun kızık bulup bara jatır kadın. Yo-mayo. Реально, Салифейс қызық ойын екен, реально. Тек мына жер прям реально уже ойын кәліп қызық болып жатыр да одан сайын. Қайда апарат екен дейді. Давай тотқа барайық дейді. И подвалда кездесеміз. Ё-моё, пипец, они прям. Пипец. Не ол жатыр, Сали, не көрдің сен? Эшлиде барлығы жақсы ма? Барлығы жақсы болады. Сен маған көмектес сонымен. Опа, опа.
Бул квартира мен эч ким колданган жок деди эле. Ол жаман жагдайда тур дейт. Эдисон ремонт жасай алмай жатыр дейт. 5-чи сажда турсундай. Сенин түсүндө болду ма сол Сали? Ол бул түрлө сайт. Интуиция. Бар экөөбүз күн түсөмүз дейт. Так, кілтпен бірден ашу керек біз. Керемет. Так, адыстар неге түсеміз? Бұл жерде іште жоқ. Мен от берші қарауға дейді. Так. Та, әшілі өліп қолмаған шығар деп өлеймін. Так, бұл жерде бұлдық қой біз. Банаға түс болды ма не сонда? Ро-ро, түс болған жоқ ол. Мүмкін емес түсіп болған жоқ ол явно. Спальня 2. Мына жерде сынып қалды дейді. Жігіттер мында келіңдер, мындай ананы қараңдар дейді. Мына қараңдар достар. Чувак. Бұл үйде подвал бар сияқты осыған қарағанда дейді. Ол дейтін чертаждарда белгіленбеген. Ох, давай, давай, давай. Миссис Паркертонның есігіне барады дейді. Эшли төменде шығар. Мусоропровод осы жерге әкелу керек дейді оны. Все, ка біз Эшлиді іздейміз қазір онда. Ё-моё. Так, түсу керек дейді. Окей. Пипец. Пипец реально ойын дейтін кәдімгідей қызық болып жатыр маған. Маған ұнап жатыр ойын. Базар жоқ. Бір түрлі көрінеді дейді. Керемет архитектурасы. Басқа замандікіндей. Баяғы бірнеше ғасыр бұрын салынған сияқты ғой сатанизм стилінде. Барлығы неше түрлі шаңға толы дейді. Иә, бұл жерде ешкім болмаған сияқты ғой бірнеше жылдар бойы. Бұл жердің оқиғасы сол кезде қалған шығар деп ойлаймын. Бізге навратал арқылы өту керек. Бұл жерде ешқандай механизмдер жоқ. Есікке навратаны ашатын. Олар дейтін жарға салынған шығар. Бір жерде тығылып тұрған шығар ашатын нелері. Бізге бөлмені табу керек дейді. Бөлініп. Йо-майо, достар! Бұл дейтін өте қызық қой реально. Так, достар, лайк басамыз реально. Бұл реально прям өте қызық болып жатыр. И маған вообще прям ұнап жатыр ойын. Прям реально ойын вообще прям... Өзінің кәм... Білмеймін, сөзі осы сериясы маған кәм қатты ұнады. Білмеймін, сіздерге ұнады ма, ұнаған жоқ па. Бәлкім мен қатты қызық болмаған бұрын бүгін. Бірақ маған прям қатты ұнады бүгін кәм. Бүгін кайфанул осы ойыннан. Так что лайк басамыз, арнамыз келесі сериясын алдағы уақытта шығарамын осы. Так, бұл жерде мен онда шығамын ойыннан. Өйткені келесі сериялы алғыстырың бұл бір. Видео уже ұзақ болып кеткен сияқты. Сіздерге бір ұнаған қалам, келесі кездескенше сау болыңыздар.